Salam serakup semua, betemu baru enggau aku Priscilla John. Kita diatu benung meda berita Iban TVS pukul tujuh malam. Nyadi tu entara isi berita malam tu. Perintah Sarawak udah ngungkupka sepenyampau 1.42 juta ringgit dikena ngagih bekal pemakai ba pelilih Kapit. Kapit udah diteritka enggau Atur Nagang Pemindah, PKP, sepengelama dua minggu berengkah ari dua nyentuk 15 Februari. Ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ke mega Chairman Komiti Mit Rentayan Bekal Pemakai madah, program bantu pemakai nya ngaul empat sitak kunsi negeri ba Kapit enggau Song. Tu nyengkaum Dun Pelagus, Katibas, Bukit Goram enggau sekeda endur ba Dun Belaga. Kita anggarkan seramai 16,000 ketua isi keluarga yang terlibat di kawasan di mana kita laksanakan MCO ini. Seperti yang kita tahu dengan pelaksanaan MCO ini, maka pergerakan-pergerakan agaklah terhad, limited. Dan disebabkan itu, kerajaan negeri memutuskan untuk memberi bantuan sedikit sebanyaklah untuk meringankan beban. Bekal pemakai nya deka diagih terus ngagai Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak Pelilih Kapit nengah kerejasama JPBN Sarawak, Pelilih Kapit Belaga sereta Suang. Pengawa ngagih pemakai ari kededua JPBN Sarawak Pelilih enggau Kandang Menua mega nerima kerejasama ejensi ke bekaul. Nya nyengkaum Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Ketuai Raban Bansa sereta Gerempung Ukai Dikuasa Perintah, NGO. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian Kapit juga diberi tanggungjawab, diberi tanggungjawab untuk mengkoordinasikan ya dari segi pengedaran makanan itu, food distribution itu. Dan ini dijangka akan bermula ya pada 4 hari bulan ya, 4 hari bulan Februari ini, dan ianya akan dibuat secara berperingkat-peringkat. Jawatankuasa ini juga akan mengenapasi ya dari segi mode of transportation. Sepenyampau 442 rumah panjai iya nya 268 ba Pelilih Kapit enggau 174 rumah panjai ba kandang menua Song disadang nerima bantu pemakai nya. Palan nyeridi anak mit iya nya Taska enggau Tadika ba Pelilih Sibu semina dikemendarka beoperasyen enti sema bisi peminta ari raban gawa di luan. Ku Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Dato Sri Fatimah Abdullah madah siti pekeliling sentang pekara nya udah dipansutka ungkup semua Taska enggau Tadika berejista beoperasyen ba Sibu lebuh atur tangga pemindah PKP nyentuk 14 Februari tu. Terang iya, bisi 325 institusyen pelajar tumu anak mit Taska enggau Tadika berejista di Sibu enda dikemendarka beoperasyen sepemanjai timpuh nya. Fatimah madahka naka diatu sida udah nerima siti peminta ari supervisor sebuah Taska ba Sibu ngambika institusyen sida dibuka. Iya mansutka jaku nya ba aum pengarang berita sepengudah nemuai ke Tadika Kurnia Kuching maya Hari Dua. Nangkan ke nya, iya madahka tuju penemuai nya dikena matau pengasi garis lalau sereta nentuka pengelikun anak mit enggau pengajar semampai dikemeratka. Ku Fatimah madah agi, Taska enggau Tadika berejista dikemendarka beoperasyen ba kanan endur Atur Tagang Pemindah Belebas PKPB nyengkaum Kuching, tang mesti nitihka penetap iya nya ngasika SOP sepemanjai proses ngajar sereta belajar. Dron ti diguna penerit adat lebuh atur tagang pemindah PKP nyengala ngasi dalam pengawa meri jaku gerah sereta jaku tangkan kelebih agi ngagai mensia mayuh ngambika meruan nitihka gerah dikena nagang pengelekai igi penyakit Covid-19. Teknologi nya belabuh dikena maya renggat PKP ti keterubah lalu suah diguna raban Polis Diraja Malaysia PDRM sereta raban Soldadu Malaysia ATM. Tebal agi lebuh bekunsika penerang sereta matau pejalai mensia mayuh. Perengka nya diatu agi dikena Markas 1 Divisyen Infantri Malaysia sepemanjai atur PKP di Sibu. Ku Panglima 1 Divisyen Major Jeneral Datuk Zulkafli Mustapha madah, dron nya disikap enggau speaker ti dikena mansutka gerah enggau jaku tangkan dalam tiga jaku iya nya jaku English, jaku Cina sereta jaku Iban. Dapatkan maklumat perisikan kita pakai drone. Even drone kita sekarang ni, drone kita ni canggih dan kita gunakan drone di Sibu, bandar Sibu untuk buat hebahan kepada penduduk di Sibu supaya patuh kepada SOP. Dan latest yang kita ada hari tu di Sibu Jaya, kita pakai di Sibu Jaya untuk hebahkan. Sibu Jaya ada 30,000 penduduk kat Sibu Jaya, kita hebahkan pakai drone. Kita pakai drone juga di Rumah Panjang. Iya mansutka jaku nya ba aum pengarang berita maya bejalaika pengawa matau PKP ba empang Jalai Alun Suwa Puan Bau maya Hari Dua. Iya mega madahka naka Januari 2021, 71 iku peranak menua luar tama nadai pemendar parti enggau 5 iku tekong udah ditan enggau rega barang dirampas manggai RM250,000. Daripada tahun bulan 5 tahun lepas, 2020 sampai bulan Disember, sebenarnya kita dah tahan dalam 620 parti. Dalam 37 tekong yang kita tahan. Dan nilai rampasan barang yang kita rampas dalam 3.3 juta. Tahun ni baru Januari ni, Januari baru Januari kita tahan 71 parti dengan 5 tekong. Dan rampasan dalam 250,000 dah. So mungkin disebabkan oleh desakan hidup di sebelah Kalbar sana dan dia masuk untuk cari kerja di sini. Andal kediri ulih gerai serta bejalai baka orang bukai nyo puntan pengudah dipadah kemati tubuh sepiak ketegal layak dua ikut diri menyadi. Tu meh nasib siku indu Tiong Mi Kiong pengudah carut gau menyadi ia bak penusah kenyadi kena 22 Januari tu tadi. Nitihka penerang ari Ketuai Polis Pelilih Sibu ASP Stanley Jonathan Ringgit tulang belakang ba penduduk kelima enggau kena minduknya bisi penanggul lalu ngujungka urat besai ia tekepit. Tu ngujungka tubuh sepiak ari dada nyentuk ke kaki ia enda ulih engkebut. Ari penerang ke diterima induknya deka beputung tulang belakang kena hari 3 tu tang endang ditemu enda ulih gerai baka selama. Ba penusahnya penyarut nyadi bepun ari menyadi ia empu ke minta duit tang ia ngai nurut ke pemintanya. Ngujungka suspek malu ia ngena penyapu. Suspek udah direman berjalai ke Tasat Silik lalu kes tu dibai ngagai Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh dikena ngulihka surat nyaga induknya. Kes di Tasat bak baruh Seksyen 326A Kanun Keseksaan. Kita bertemu baru. Projek ngagak sapat nagang gelumbang bak pantai Lutung, Benung Cakah di Pejalai. Kerja ngagak sapat sepemanjai 140 meter bak pantai Lutungnya di Pejalai kena mutar ke penanggul tebing tasik diak rarat. Menteri Perengga Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madah projeknya di Sadang Tembu pengudah 2 minggu lagi. Pengawal ngagak sapatnya tinggi lalu 140 meter di Pejalai ke Opis Kerja Raya Pelilih Miri. Sebenar tu sapat naga gelumbang sepanjang 100 meter tidak gagal Opis Parit Ngau Entali Air Sarawak Pelilih Miri udah tembuk kena hari Minggu. Dua agensi kena beri tanggung pengawal ngaga sapat naga gelumbang di Pantai Lutung yang kaum kanan nur di sepemanjai 240 meter. Projek tu menggunakan ungkus penyampau RM225,000 lalu ungkup tu udah dikebenarkan baruh Perintah Negeri Sarawak. Nambah kenyak Koli Madah, dia tau ke perambu ngaga sapat tu berindi ari fenomena air pasang besar. Pepun tahun tu tadi tengujung ke air tasik ngampuh ke jalai. Opis Senteli Air ngau Parit Miri koya madah lagi udah ngagak kertas perambu ngagak sapat kena sangkar batu dikena mutar ke penanggul timpuh panjai lalu perambunya diatu agi nganti dikemendarka. Atur nagang pemindah PKP 2.0 ke ditimpuh habis 4 Februari itu dilanjar kagik nyentuk 18 Februari 2021. Aturnya dekat dipejalai ke bak serata menua, tang endak nyengkawam di Sarawak. Ku Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Madah, pemutusnya diambil berpelasar ke risiko. enggau sanding penemu ari Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, ke ngemataka trend penambah kes ba semua negeri. Pekara nya diputuska maya Aum Khas Kaunsil Pengelikun Menua sentang Atur Nangga Pemindah PKP maya Hari Dua. Selain daripada itu, penularan jangkitan sporadik dalam komuniti juga tinggi yang melibatkan warga negara dan bukan warga negara. Sehubungan dengan itu, di atas penilaian risiko dan nasihat KKM, sidang khas hari ini bersetuju untuk melanjutkan PKP 2.0 di seluruh negara bermula daripada 5 hingga 18 Februari 2021 kecuali di negeri Sarawak yang kekal di bawah PKPB kecuali kawasan-kawasan Sarawak yang telah diisytiharkan sebagai PKPD. Tu berita COVID-19. Sarawak ngerikutka 121 kes COVID-19 baru maya Hari Dua. Tu nyadika penyampau kumulatif kes di negeri tu 4,676 iti kes. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak JPBNS madahka ari penyampau nya Sibu ngerikutka kes pemadu tinggi iya nya 37 iti kes. Nya ditangkan ke Miri 25 kes, Kapit 21 kes, Dalat 10 kes, Bintulu 9 kes, Bukit Mabung 4 kes, Kuching, Song, Beluru sama bela ngerikutka 3 kes. Entudi ke nya Serian 2 kes enggau siti kes di Serikai, Kenawit, Julau sereta Selangau. Pia mega semina 9 pelilih di negeri tu ba status gadung. 9 nya nyengkaum Asajaya, Limbang, Tanjung Manis, Tebedu, Mukah, Pusa, Seratuk, Kabong sereta Marudi. JPBNS mega madahka pelilih Serikai ari status jingga nyadi status kuning. Sarawak mega mengkang ngerikutka 12 kluster agi aktif lalu kluster Pasai entara ke ngerikutka penambah kes pemadu tinggi iya nya 32 kes naka Hari Dua. Berita nya tadi dikena ngujungka berita Iban TVS malam tu. Sebarang berita ke ditemu kitai tau dianjung ngagai bilik berita TVS. Aku madah kediri mupuk dulu. Selamat malam.